Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. 200 милуаны Цӕгат Ирыстоны азты скъолайы бындуронӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Ацы азы кӕронмӕ ма нӕ республикӕйы байгом кӕндзысты ӕртӕ ног скъолайы. Арӕзтадон куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Къомиам-иу кӕдӕм бацыди, уӕд сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, кӕстӕр уа, хистӕр уа, слӕууыдысты ӕмраст. Дзырды дӕсны ӕмӕ куырыхон адӕймаг, профессор Къомайты Риммӕйы номыл наукон ӕркастытӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Сӕ сывӕллӕтты бынаты сты ӕмӕ сӕ хуыздӕр ӕмбардзысты, сӕхи цӕттӕ куыд кӕной. Куыд ныййарджытӕ, афтӕ хицауады уӕнгтӕм ӕхсӕнадон архайджытӕ дӕр радтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн. Ахӕм акци сарӕзтой ахуырад ӕмӕ наукӕйы цӕстдарды федералон службӕйы кусджыты хъӕппӕрисӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕй бахизыны ӕмӕ зынгсирвӕзт ма руадзыны къамисы ӕмбырд ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Амыдта йӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Ӕрдзырдтой дзы цыппар фарстайыл ӕмӕ снысан кодтой 2012 азы куысты пълан. Фылдӕр се ргом аздӕхтой 2010 азы хатдзӕгтӕм. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ граждайнаг хъахъхъӕнынады управленийы разамонӕг Айларты Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ, фароны куыстытӕ ацыдысты ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Фӕнысан кодта иумӕйаг радхӕссӕн диспетчерон службӕйы куыст дӕр. 2010 азмӕ бакуыстой стай 9 000 ӕмӕ 722 тагъд хъусынгӕнинагыл. Срегистраци кодтой 19 000 ӕмӕ 500, уыдонӕй 5 000 ӕмӕ 710-ыл та бакуыстой муниципалон аварион бригадтӕ. 2010 азӕй куыстуат Владикавказские водопроводные сети тыхтӕй сцалцӕг кодтой 100 зынгсирвӕзты ныхмӕ арӕзт гидранты. Фӕрниаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд цӕстдард хъуамӕ здахой скъолатӕ, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕтты ӕдасдзинадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг барадон дӕлхайӕдтӕн бабар кодта донивылдтыты рӕстӕгмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕнын. И совершенно верно, в этом и они уже оказались в зоне. 200 милуан сомы рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй Цӕгат Ирыстоны аст скъолайы бындуронӕй цалцӕгӕн. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин амыдта хицауады ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой 2012 азы рухстауыны министрад проектмӕ гӕсгӕ ацы аз Цӕгат Ирыстонӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзӕн, ууыл. Бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд фӕрӕзты нымӕц у 196 милуан 744 мин сомы. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй 2012 азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы байгом кӕндзысты ӕртӕ ног скъолайы. Арӕзтадон куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Фӕнд ма сӕм кӕнынц ноджы дыууӕ ахуыргӕнӕндоны бафтауын. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ проект «Образование»-йы фӕлгӕты. Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй национ проектты руаджы скъолаты фылдӕр хай кусдзӕн ӕрмӕстдӕр фыццаг сменӕйы. Ацы аз федералон проект «Современная школа»-йы руаджы Мӕздӕджы арӕзт фӕуыдзӕн 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы ӕртынфыццӕгӕм ӕмӕ ӕртындыккӕгӕм микрорайонты 505 бынатӕн цы скъолатӕ рӕвдз кӕнынц, уыдон арӕзтад. Уыимӕ ма ацы аз хъуамӕ саразой Рахизфарсы районы Цӕлыччы скъола 200 бынатӕн. Горӕтгӕрон районы, Чермены хъӕумӕ Мӕздӕджы районы, Хъызлары та райдайдзысты 360 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъолатӕ аразын. Национ проект «Образование» ӕххӕстгонд цӕуы 2010-ӕй 2024 азмӕ. Ӕдӕппӕтӕй йӕ бюджет уыдзӕн 700 стай 4 миллиард сомы бӕрц. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у Уӕрӕсейы ахуырады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын, стӕй ахуырады хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр цы дӕс бӕстӕйы у, уыдоны хыгъдмӕ бахауын. Бюджетон куыстуӕттӕ Цӕгат Кавказы энергийӕ хӕс кӕй дарынц, уый тыххӕй ӕрныхас кодтой хицауады хӕдзары. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ муниципалитетты сӕрдартимӕ фӕнысан кодтой ӕппӕты ахсджиагдӕр фарста электрон тыхӕй чи пайда кӕны, регионалон бюджеты фӕрӕзтӕй уыдоны фиддоны фӕтк. Цӕгат Кавказы энергийы сӕрдар Быгъуылты Сослан йӕ раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бюджетон куыстуӕтты фиддонты бӕрц январы сси 51%. Кӕй нӕ бафыстой, уый иумӕйаг Иумӕйаг хӕс рауад 4 милуан сомӕй фылдӕр. Быгъуылты Сослан фӕбӕрӕг кодта, хӕсы нымӕц кӕй рӕзы, уый. Уыдоны хыгъды ис цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад. Егъау хӕсдарджытӕ сты Владикавказские тепловые сети, уыдон хӕс дарынц 755 милуан сомы. Куыстуат «Коммунальщик» 67 милуан сомы. Рахизфарсы районы чи ис, уый та дары 40 милуан сомы. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ фехъусгӕйӕ Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, хицауад ӕмӕ районты ӕххӕстӕй ӕмӕ рӕстӕгыл кӕй хъуамӕ фидой ӕхца, цӕмӕй сӕ хӕс ӕмбырд ма кӕна, уый. Цӕгат Ирыстоны зонады сгуыхт архайӕг Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл лауреат, профессор Къомайты Риммӕйы рухс ном ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 90 азы. Университеты ректор Огъуаты Алан ӕмӕ журналистикӕйы факультеты хъӕппӕрисӕй ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуынц регионалон наукон ӕркастытӕ Къомайты Риммӕйы номыл. Ацы аз ацыдысты дыккаг хатт ӕмӕ дарддӕр хъуамӕ суой традицион. Дзырды дӕсны ӕмӕ куырыхон адӕймаг. Ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой йе мкусджытӕ ӕмӕ йӕ ахуырдзаутӕ. Сӕ иу нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн. Зонадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, йӕ фӕллойадон куыст бирӕвӕрсыг кӕмӕн уыд, бирӕ студентты раст фӕндагыл чи сӕвӕрдта, ахӕм адӕймӕгтӕй иу уыд профессор Къомайты Риммӕ. Хорзӕй чи зыдта, уыдон сразы уыдзысты, куырыхон адӕймаг кӕй уыд, цыргъзонды хицау, тызмӕг, фӕлӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг. Уый ӕдзухдӕр уыд домаг йӕхицӕй дӕр ӕмӕ иннӕтӕй дӕр. Рима Заурбековна талантливый, гениальный человек во всем, в отношениях с людьми, со старшими, с младшими. Это был самый умный, самый объективный, самый суровый на вид человек. А это была душа светлая, прекрасная, добрая. И я думаю, что таких людей уже рядом нет. Ӕмкусджытӕ, зӕгъгӕ, алкӕмӕ дӕр Къомайты Риммӕ афтӕ дзырдта, суанг студенттӕм дӕр. Йӕхи ӕмрӕнхъ ӕвӕргӕйӕ сыл ӕвӕрдта стыр хӕсы уаргъ ӕмӕ уыцы хӕс ӕххӕст кӕнын хъуыд ахуыр кӕнын. Йӕхи та йын ирон ныхасы фӕткмӕ хуыдтой Къомиан. Никуы каст нӕдӕр кармӕ, нӕдӕр кады нысантӕм. Йӕ алыварс чи уыд, уыдон хорз хъуыды кӕнынц йӕ ныстуантӕ, йӕ тызмӕг цӕстӕнгас ӕмӕ рӕсугъд аив ныхас. Къомиам-иу кӕдӕм бацыди, уӕд сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, кӕстӕр уа, хистӕр уа, слӕууыдысты ӕмраст, ӕмӕ мӕнӕ салдӕттӕ инӕлары цур куыд ӕрлӕууынц, афтӕ ӕрлӕууыдысты. Домгӕ сӕ нӕ кодта, афтӕмӕй, уымӕн ӕмӕ йын уыди ахӕм уырыссагау авторитет, ахӕм аргъ ын кодтой. Мӕнмӕ Къомиан ирон наукӕйы ирон ӕвзаг зонынады, стӕй ирон ӕгъдауы цы ӕвӕрӕн бахаста, ахӕмтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ не сты. Къомианӕй чи нӕ тарст, ахӕм студент зын ссарӕн уыд. Ӕрмӕст йӕ цӕстӕнгасӕй дӕр йӕ бон уыд уайдзӕф бакӕнын, бафхӕрын ӕмӕ арфӕ ракӕнын дӕр. Уый уыдис тыхджын удыхъӕды хицау. Ахӕм разамонджытӕ сӕхи размӕ дӕр карз домӕнтӕ ӕвӕрынц, сӕ нысан та вӕййы ахуырдзауты раст фӕндагыл сӕвӕрын. Къомайты Римӕ ӕдзухдӕр архайдта, цӕмӕй йӕ студенттӕ тырной фылдӕр зонындзинӕдтӕм ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр хорз кодта. Махӕй не хсӕн хуыдтам уарзгӕйӕ Къомиан, уыдис ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ ахуыр кодта раст хъуыды кӕнынадыл, наукон, наукон куысты архайын, иртасӕн куыстыл. Къомайты Римӕ райгуырд 1930 азы дыууын ӕстӕм февралы Беслӕны. 1950 дыккӕгӕм азы каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны пединституты филологон факультет ӕмӕ цалдӕр азы фӕкуыста скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Фондз монографийы ӕмӕ фӕндзай наукон куыстӕй фылдӕрӕн уыд автор. Уыд кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Бирӕ рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультетӕн. Уӕдмӕ иугонд уыдысты. Уый фӕстӕ журналистикӕйы факультеты кусгӕ сси ӕвзаджы культурӕ ӕмӕ дзыллон коммуникациты кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Абон дыккаг хатт арӕзт ӕрцыдысты Къомайты Риммӕйы номыл регионалон наукон ӕркастытӕ. Ахуырадон советы залы ӕрбамбырд сты Къомайты Риммӕйы ӕмкусджытӕ, студенттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Ацы мадзал фӕнд кӕнынц ӕрвылаз дӕр аразын, цӕмӕй суа традицион. Мах алы аз дӕр кӕндзыстӕм мӕнӕ йӕ гуырӕн бонмӕ йе мбырд, ӕмӕ мӕнӕн мӕн афтӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ абоны студенттӕ чи сты, уыдон дӕр зоной йӕ рухс ном, зоной, цавӕр адӕймаг уыди ӕмӕ цавӕр рухс фӕд ныууагъта канд ЦИПУ-йы нӕ, фӕлӕ Ирыстоны дӕр. Къомайты Римӕ схъомыл кодта филологты ӕмӕ ӕвзагиртасджыты цалдӕр фӕлтӕры. Уыдон канд Ирыстоны нӕ кусынц, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Йӕ царды фӕстаг бонтӕм дӕр йӕ зӕрдӕ нӕ сивта йӕ равзӕрд дӕсныйадыл. Къомайты Римӕ дзӕнгӕрджытӕ бирӕ кӕй уарзы, уый сусӕггаг никӕмӕн уыд. Йӕ кусӕн бынатмӕ бакӕсгӕйӕ фенӕн ис алыхуызон дзӕнгӕрджытӕ. Уарзон разамонӕгӕн алчидӕр лӕварӕн хаста алы дард бӕстӕтӕй гыццыл дзӕнгӕрӕг. Къомиан уый нымадта стыр лӕварыл. Зындгонд педагог, куырыхон разамонӕджы ном никуы ферох уыдзӕн, йе мкусджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты дӕргъы. Айларты Емеля, Кокойты Владимир, ахӕм хабӕрттӕ. Джыккайты Шамил ӕмӕ Джусойты Нафи адӕмӕн цард чи снывонд кодта, уыцы кадджындӕр хистӕртӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ӕрымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы. Номарӕн мадзал сбастой сӕ юбилейтимӕ. Поэт ӕмӕ фыссӕгӕн кад скӕнынмӕ ӕрбацыдысты сӕ хӕлӕрттӕ, хӕстӕджытӕ, ирон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ студенттӕ. Куырыхон зондамонджыты мысыдысты хъарм ныхӕстӕй. Шамил ӕмӕ Нафи алкӕддӕр хъуыды кодтой ирон адӕмы хъысмӕтыл. Сӕ уацмысты ӕмӕ се мдзӕвгӕты алкӕддӕр дзырдтой адӕмы уӕззау уавӕрыл. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенттӕ бацӕттӕ кодтой концертон программӕ. Уыимӕ ма байгом кодтой фысджыты номыл равдыст. Уазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Джыккайты Шамил ӕмӕ Джусойты Нафи сӕ фӕстӕ цы фӕд ныууагътой, уый ӕрыгон фӕлтӕрӕн фӕзминагӕй баззад. Кӕд абон нӕ астӕу нал сты, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ стыр Хуыцауы размӕ хъуамӕ дзурӕм бузныг ӕмӕ цин кӕнӕм, ахӕм адӕмтӕ кӕй райгуырди ӕмӕ сӕ курдиат сӕрдзы лӕварӕй ирон адӕмӕн, ирон сфӕлдыстадӕн, ирон публицистикӕйӕн ахӕм лӕггады ӕгъдау чи бакодта, уыдоны мысын хъӕуы алы бон дӕр. Ӕмӕ нӕ ахуырдзаутимӕ мах бафӕндыдис ацы бӕрӕгбонӕн балӕггад кӕнын ӕмӕ абон ӕрмысын рӕсугъд ныхӕстӕ, рӕсугъд сфӕлдыстад, кӕцӕй рацыди хуымӕтӕг адӕймаг ӕмӕ хохы цъуппӕй быдыры коммӕ уыцы тыхдзинад куыд рахастой ӕмӕ ӕнусмӕ сӕ кад ӕмӕ фарн куыд байтыдтой. Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонды кусджытӕ ӕххуыс кӕнынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ, льготниктӕ ӕмӕ йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы адӕмӕн. Уый фӕдыл ныр къорд азы дӕргъы адӕмы курдиӕттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц. Зӕгъӕм, нӕ горӕты фатерты хӕдзӕртты бацӕуӕнты конд ӕрцыдысты сӕрмагонд пандустӕ, бинонты хсӕн рынчын чи у, уыдонӕн та дӕттынц ӕмбӕлгӕ дзауматӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ныхасы бар Утӕрты Аидӕйӕн. Мӕ фыд у молодости. Этма куы акодтой хӕстмӕ, уыцы рӕстӕг къамо. Мӕнӕй та Алагиры цардыстӕм и этма рахызти мӕ фыд парады участвовать кодта. Голоты бинонтӕн фарӕстӕм май хуымӕтӕг бӕрӕгбон нӕу. Бинонты кӕстӕртӕ йӕм зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Уымӕн ӕмӕ сӕ баба у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Голоты Алыксандр райгуырди 1925 азы Хуссар Ирыстоны хъӕу Делканийы. Бынӕттон скъола каст куы фӕци, уӕд куыста колхозы. Фӕлӕ 1943 азы Алыксандры бахъуыд ӕфсадмӕ ацӕуын. Ӕфсады куы службӕ кодта, уӕд йӕ ротӕ ӕрвыст ӕрцыд хӕсты тӕккӕ тӕмӕнмӕ, афтӕмӕй йе мбӕлттимӕ фӕцӕф. Уый фӕстӕ ма уыди Кутаиси ӕмӕ Руставийы, уым суанг 1944 азмӕ куыста къорды къамандыгӕнӕгӕй. 1949 азы ссыд бирӕ хӕрзиуджытӕ ӕмӕ майдантимӕ, фӕлӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ у хуысгӕ рынчын. Ныртӕккӕ йӕм зилы йӕ чызг, ӕххуыс ын кӕны. Мӕнӕ хӕсты афон архайдта и хӕсты фӕстӕ дӕр служить кодта. Бардӕсӕм азы фӕрынчын и, мӕ уый фӕстӕ мӕнӕ фонд социального страхования тынг нӕ ххуыс кӕнынц. Ну, мӕнӕ рынчынӕн цы фӕхъавы, алцыдӕр фӕдӕттынц. Мӕ нанайы фыд зын уавӕры куы бахауд, уӕдӕй нырмӕ ис йӕ фыды фарсмӕ, цыдӕриддӕр ын ӕмбӕлы, уый йын кӕны. Фӕлӕ йӕм нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ дӕр сӕ цӕст дарынц. Льготниктӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта ӕмӕ уыйадыл йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы бинонтӕ ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы чысыл не сты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 98 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕн кӕнынц ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Ахӕм ӕххуыс бакодтой Мананайӕн дӕр Цӕгат Ирыстоны социалон фӕдзӕхстады фонды кусджытӕ. Сӕрмагондӕй афӕдзы дӕргъы цалдӕр хатты баххуыс кӕнынц ахӕм адӕмӕн. Голоты бинонтӕн радтой рынчынӕн хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ коляскӕ. Стӕй сын фатермӕ бацӕуыны та скодтой пандустӕ. Льготникты хыгъдмӕ ма хауы Магкӕты Барис дӕр. Уый дӕр у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. 42 азы службӕмӕ бакодтой Ӕрыдоны Третье Орджоникидзевское пехотное училище майордӕм. Мӕ дзы фӕдӕн фондз мӕйы. Мӕ арвыстой Сталинградмӕ. Потом Сталинграда Котельниково зӕгъгӕ, направление. Йон фӕдӕн дыууӕ мӕйы. Уыцы ран Магкӕты Барис фӕцӕф, йӕ хъустӕй хорз нал хъуыста, фӕлӕ уӕддӕр бахӕццӕ Узбекистанмӕ. Хӕст нырма йӕ тӕмӕны уыд, афтӕмӕй фӕстӕмӕ схӕццӕ йӕ хӕдзармӕ. Хӕстмӕ ма йӕм дзырдтой, фӕлӕ йе нӕниздзинады уавӕры тыххӕй йӕ нал ауагътой. Уӕддӕр Магкӕты Барис ӕнцад нӕ бадт. Ӕххуыс кодта кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Кӕд 18 азы дӕргъы ӕрзӕткъахӕнты фӕкуыста, уӕддӕр фӕллад никуы зыдта. Магкӕты Барисӕн дӕр нӕ республикӕйы социалон фӕдзӕхстады фонды кусджытӕ баххуыс кодтой. Алы аз дӕр ын раттынц путевкӕтӕ санаторимӕ. Фыццаг январмӕ нӕм уыдис 11 куырдиаты кёсы ветерантӕ ӕмӕ инвалидтӕ, хӕсты ветерантӕ. Се ппӕтӕн дӕр радтам мах уже путевкӕтӕ. Иунӕг куырдиат дӕр нӕ баззади йӕ рӕстӕгыл, цӕмӕй лыггонд ма рцӕуа, уый. Абонмӕ ветерантӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты 1300 путевкӕйы. 11 курдиаты баххӕст кодтой, ӕххуысхъуаг адӕмӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты 17 коляскӕйы. Ивгъуыд азы ацы курдиӕттӕ дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Къутӕрты Айдӕ Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уал эфиры цыбыр рекламӕ, банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Хуссар ӕфсӕддон зылды ракетчиктӕ сарӕзтой марш Цӕгат Ирыстонӕй Стъараполы крайы полигонмӕ. Уым ацӕудзысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Искандер-М комплекстӕй ракетӕтӕ уадзыны хъуыддаджы ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад. Быдырон уавӕрты шофырты хъӕудзӕн алыхуызон цӕлхдурты сӕрты ахизын. Ӕфсӕддонтӕ ӕвдисдзысты, тох кӕнынмӕ куыд сӕрӕн сты, уый, стӕй цавӕр сӕрмагонд методикӕтӕй пайда кӕнынц, уый дӕр. Ракетӕтӕй ӕхсджытӕ ӕмӕ артиллерийы архайджытӕ бакусдзысты нырыккон зынгӕхсӕн хӕслӕвӕрдтыл. Ахуыртӕ райдайдзысты дыууын ӕвдӕм мартъийы. Архайдзысты дзы 500 ӕфсӕддон ӕмӕ техникӕйы 101-ы. Сӕ сӕйраг нысан – мӕнг знаджы ныппырст бауромын, диверсион сгарӕн къордты ӕмархайдыл бакусын. Ахуырты фӕрцы батальонты командыгӕнджыты фӕлтӕрддзинад дӕр фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ракетон комплекс «Искандер-М-ӕн» йӕ бон у акъуырын 500 километры радиусы чи ис, ахӕм мысан. Ифтыгъд у дыууӕ хуызы ракетӕтӕй – баллистикон ӕмӕ базырджын. Йӕ бон у бахъахъхъӕнын уӕлдӕфон ӕдасдзинад ӕмӕ ныппырх кӕнын знаджы ӕфсӕддон хӕдтӕхджытӕ ӕд инфраструктурӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Арвыкомы фӕндаг уӕззӕуттӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕн у ӕхгӕд. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Сӕхгӕдтой йӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕйтӕ кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ балцыл рагацау хъуыды кӕной ӕмӕ тӕссаг рӕттӕм ма цӕуой. Бахъуаджы рӕстӕг та хабар кӕной ирвӕзынгӕнджытӕм 101 кӕнӕ 01 сӕрмагонд номыртӕм. Административон барадхӕлдтыты ног кодексы фӕндаггон иварты бӕрц фӕнд кӕнынц аивын. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы юстицийы министры хӕдивӕг Денис Новак. Административон ивартӕ ӕгӕр бӕрзонд кӕй сты, уый аххосӕй сӕ бирӕтӕн бафидын сӕ бон нӕу. Уагӕвӕрдты проектыл бакусдзысты. Министры хӕдивӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕргом аздахын хъӕуы инфраструктурӕмӕ дӕр. Хъуамӕ фӕндаггон нысӕнттӕ ӕмбӕлгӕ ранӕвӕрд ӕрцӕуой. Видеокамерӕтӕ ӕвӕрыны фӕтк дӕр хъӕуы сбӕлвырд кӕнын. Уыимӕ, ивартимӕ разы чи нӕ у, уыдоны хъысмӕтмӕ хъӕуы уӕлдай ӕргом аздахын. здахын. Уыимӕ сыл бакусыны рӕстӕг дӕр хъуамӕ фӕкъаддӕр уа. Гӕнӕн ис, ӕмӕ пайда кӕной электрон фӕрӕзтӕй дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, профилон министрад ног кодексы проект адӕмы рӕгъмӕ кӕй рахаста январы кӕрон. Уымӕ гӕсгӕ нысангонд 42 километрӕй тагъддӕр чи скъӕра, уыдоны хъуамӕ ивар кӕной 500 сомӕй 3000 сомы онг. 46 километры фылдӕр чи цӕуа, уыдонӕн сӕ дзыппытӕ рафтид уыдзысты 4000 сомы онг. Бараддӕттӕг нысӕнттӕ 60 километр фылдӕр чи скъӕра, уымӕн та йӕ хӕдтулгӕ скъӕрыны бартӕ ист ӕрцӕудзысты цыппар мӕйӕ ӕхсӕз мӕймӕ. Уыимӕ ма 5000 сомы ивар дӕр бафиддзӕн. Беслӕны газуадзӕн хӕтӕлтӕй 30 километры фылдӕр рацараздзысты. Уый тыххӕй ныхас кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Дзӕуджыхъӕуы «Газпром» газораспределение куыстуаты минӕвӕрттимӕ. Модернизаци ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн горӕты райрӕзты сӕрмагонд пъланмӕ гӕсгӕ. Хуызӕгтӕм фӕнд кӕнынц баиу кӕнын ног объекттӕ ӕмӕ фӕзуӕттӕ. Се хсӕн инвестицион проектӕн цы 100 гектары зӕххы хай радих кодтой, уыдон. Ацы аз ма иуӕндӕсыл хъуамӕ ауадзой ног газуадзӕн хӕтӕлтӕ. Куыстытӕ цӕудзысты инвестицион программӕйы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй сыл бахардз кӕндзысты 37 милуан сомы. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц цӕстфӕлдахӕн миимӕ баст цау. Фыдгӕнджытӕ фӕсаууонмӕ рафтид кодтой банчы кусӕджы чыссӕ. Дзӕуджыхъӕуы барадхъахъхъӕнджытӕм ӕххуысагур фӕсидт 1969 азы гуырд цӕрӕг. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг, йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йӕ банчы хыгъдӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕфынц. Сӕ бахъахъхъӕнынмӕ банчы мӕнг кусӕг сылгоймагӕй бадомдта йӕ картӕйы номыртӕ. Сылгоймаг ӕппӕт домӕнтӕ дӕр баххӕст кодта. Афтӕмӕй йӕ картӕ рафтид 145 мин сомы онг. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл цӕуынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Слестгӕнджытӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй цӕстфӕлдахӕг цы номырӕй дзырдта, уый нысангонд у Мӕскуыйы. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, цӕстфӕлдахджыты сайӕн митӕй сӕхи хъахъхъӕной, хи тыххӕй информаци ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ма хъусын кӕной. Ӕртӕ улӕфӕн боны нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы мартъийы. Ӕвдӕмӕй фарӕстӕм мартъимӕ. Уый ӕстӕм мартъийы агъоммӕ. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон ацы аз хауы хуыцаубонмӕ. Уымӕ гӕсгӕ фарӕстӕм мартъи дӕр уыдзӕн улӕфӕн бон. Уый фӕстӕ кусгӕ къуыри ахӕсдзӕн цыппар боны, дӕсӕмӕй ӕртындӕсӕм мартъимӕ. Дӕргъвӕтин улӕфӕн бонтӕ ма уӕрӕсейӕгтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы майы, фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм маймӕ ӕмӕ фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм маймӕ. Уӕрӕсейы фӕллойады министрад зӕрдыл лӕууын кӕны, ӕхсӕзӕм мартъи кусгӕ уыдзӕн ӕххӕстӕй ӕнӕхъӕн бон. Дзӕуджыхъӕуы Алани фӕуӕлахиз «Зенит» дыууӕ командӕйыл Санкт-Петербургӕй. Хъазт ахицӕн 2-0 хыгъдимӕ. Кӕронбӕттӕн хъазт дыккаг дивизионы Запад зонӕйы раззагдӕр командӕимӕ рауад цымыдисаг. Командӕтӕ чемпионатмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Турцийы. Фыццаг таймы Артур Малаян бакуыста пенальти, йӕхӕдӕг ӕй ӕнтыстджынӕй бакъуырдта. Дыккаг таймы сырх-бурхуыз командӕ сӕ ӕнтыстдзинад фӕдывӕр кодтой. Гол бакъуырдта Суанты Руслан. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн радтой рауагъдонты ныййарджытӕ. Уый ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Йӕ аразӕг у ахуырадмӕ наукӕйы цӕстдарды федералон службӕ. Сӕ хъӕппӕрисӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны бацархайыны фадат разынд куыд ныййарджытӕн, афтӕ хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕн дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Партӕты уӕлхъус бадынц ныййарджытӕ. Сӕ разы сӕрмагонд гӕххӕттытӕ хӕслӕвӕрдтимӕ ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ. Ныййарджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварыны. Ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты фыццаг хатт фӕзынд 2017 азы. Фӕстӕдӕр та 2019 азы ацыд нӕ бӕстӕйы ӕппӕт бынӕтты. Уӕд дзы бацархайдтой 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕ дӕр фӕстейӕ нӕ баззад. Зӕгъӕм, ныр Ӕрыдоны ацы акци арӕзт цӕуы ӕртыккӕгӕм хатт. На сегодняшний день их собрали Ныййарджытӕй фӕлварӕн чи дӕтты, уыдон иууылдӕр сты аудиториты. Уым сын радзырдтой бӕлвырддӕр фӕлварыны тыххӕй. Скъолайы рауагъдонтӕ куыд вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ дӕр ӕххӕст кодтой иумӕйаг фӕлварыны сӕйраг фӕтк. Ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ акцийы фӕрцы ныр сӕхи бон у фенын, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыдзӕн иумӕйаг фӕлварӕны, уый. Уыимӕ ма базонгӕ уыдзысты аразджыты куыстимӕ дӕр. Зӕгъӕм, Сланты Луизӕ абон Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъоламӕ ӕрбацыдис, цӕмӕй йӕхӕдӕг фена, фӕлварӕн куыд вӕййы, уый. Мӕнӕ дзы цас абадтӕн, уый уым федтон, хӕслӕвӕрдтӕ зын кӕй не сты, уый. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ам цы кусджытӕ и, уыдон ӕппындӕр ницы зындзинӕдтӕ вӕрынц алы сывӕллоны раз дӕр. Тынг лӕмбынӕг ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй архайынц алкӕимӕ дӕр. Ӕрбацыдтӕн Ӕрыдоны скъолайы фенын паддзахадон фӕлварӕн зын у ӕви нӕ, ис ӕй раттын ӕви нӕ, ӕмӕ нӕ куыд тӕрсын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ дзы арӕзт у алцыдӕр ӕви нӕ. Ӕрбацыдтӕн ме фсымӕр иуӕндӕсӕм кълас ахуыр кӕны ӕмӕ уый номыл дӕттынмӕ. Акцийы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ныййарджытӕ сӕхиуыл банкъарой фӕлварӕны уавӕртӕ, бафиппайдта Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у ныййарджыты фылдӕр хай. Мӕ чызг фӕлварӕнтӕ дӕтдзӕни. Ӕмӕ мӕм нӕ скъолайы хицау ӕрбадзырдта ӕмӕ мын загъта, кӕд дӕ бон у, уӕд ма рацу мӕ дӕ чызджы уавӕры фӕуы мӕ йӕ фен, куыд уыдзӕни, уӕд. Ну, мӕн ӕрбацыдтӕн мӕ. Ну, зынӕй зын у, уымӕн ӕмӕ уже скъола кӕнынмӕ кӕд фӕдӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕ скъолайы дзӕбӕх куы ахуыр кӕнай ӕмӕ дӕ предметтӕ куы уарзай ӕмӕ дӕ фӕндаг кӕй равзӕрстай, уый ууыл хъуыды куы кӕнай, уӕд дзы зынӕй ницы и. Ацы акци абон ацыд нӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Дыккӕгӕм мартъийы та ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Ацы акцийы сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азимӕ. Уый тыххӕй хӕслӕвӕрдтӕ уыдысты историйы тыххӕй. Къамисы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕлварыны къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыд. Бацӕттӕ кодтам ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй фӕлварӕн дзӕбӕх ацӕуа, уый тыххӕй. Мӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ абон фӕлварӕн кӕй дӕттынц, уый уыд тынг хорз, уымӕн ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты бынаты сты ӕмӕ сӕ хуыздӕр ӕмбардзысты, сӕхи цӕттӕ куыд кӕной, ӕмӕ ныййарджытӕ фӕлмӕндӕр уыдзысты сӕ сывӕллӕттӕм. Ацы мадзалы ӕрмӕст ныййарджытӕ нӕ архайдтой, фӕлӕ ма хицауады уӕнгтӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректортӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Акци аразӕг у ахуырады ӕмӕ наукӕмӕ цӕстдарды федералон службӕйы кусджытӕ. Пелиты Сабинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Хъӕбӕлуты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы сывӕллӕтты нывты равдыст «Зажги свою звезду», зӕгъгӕ, абон ацыд Дзӕуджыхъӕуы дыууын дыккӕгӕм скъолайы. Сарӕзтой йӕ Уӕрӕсейы дунейы фонды минӕварад нӕ республикӕйы, Дзӕуджыхъӕуы администраци ӕмӕ сывӕллӕтты эстетикон хъомылады центр «Сфӕлдыстад» парти «Иугонд Уӕрӕсе» ӕххуысӕй. Ӕркаст арӕзт уыд ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Райдыдта дыууын фыццӕгӕм декабры. Архайдтой дзы авд азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕ. Бацархайыны фадат дзы уыд алы районӕн дӕр. Абон ацыд ӕркасты кӕронбӕттӕн къӕпхӕн. Жюрийы уӕнгтӕ хуыздӕрты сбӕрӕг кодтой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. «Я горжусь своей Россией», «Осетия, ты в моем сердце» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Архайджыты схорзӕхджын кодтой сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕй, уӕлахиздзауты та кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Алы сывӕллон дӕр ардӕм фӕсӕттӕ кодта абон, ӕмӕ йӕ сӕтты зӕрдӕ куы барухса, уӕд райсом бон фылдӕр сӕрхӕдженимӕ хуыздӕр скӕнджынис. Нывтӕ хорз нывтӕ сты, тынг дзӕбӕх нывтӕ сты, ӕмӕ уыцы нывтыл естесты фотоаппаратӕй къухӕй сты зӕрдӕйӕ, зӕрдӕйӕ фыст сты уыцы нывтӕ. Ӕмӕ уыцы нывтӕ та баззайдзысты адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы истори. Абон бирӕтӕ базонгӕ сты, фыццаг хатт федтой кӕрӕдзи районтӕй дӕр, хъӕутӕй дӕр. Мӕ зонгӕдзинад кӕрӕдзийыл бӕтты. Мӕ адӕм кӕрӕдзийыл баст куы уой, уӕд уыдзӕни сабырдзинад. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университетыл ацы аз ӕххӕст кӕны 100 азы. Уый фӕдыл дзы абон сарӕзтой концертон программӕ. Адӕмон ансамбль «Ирыстон» ныридӕгӕн у хъуыстгонд ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. 40 азӕй фылдӕр йӕ цымыдисаг концертон программӕйы фӕрцы рухс кӕны аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ фӕлтӕрдзинад та сын лӕвар кӕны Уӕрӕсейы сгуыхт артист, ансамбль «Ирыстон-ы» разамонӕг Плиты Махарбег. Къорды алы кафт дӕр у цымыдисаг ӕмӕ арф хъуыдыджын. Абон цы концертон программӕ бацӕттӕ кодтой, уым та равдыстой симд ӕмӕ алыхуызон адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ. 100 азы мах университетыл сыххӕст ис ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ нӕ ансамблы къорд дӕр нӕхи цӕттӕ кодтам. Мӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, лӕппутӕ фӕсивӕд сӕхиуыл хорз бакуыстой ӕмӕ абон мах концертмӕ чи кӕса, Хёсы адӕм нын, мӕнмӕ гӕсгӕ, бузныг зӕгъдзысты. Нӕ репертуар гыццыл цыдӕртӕ аивтам, иууылдӕр ӕй нӕ бон аивын нӕу, уымӕн ӕмӕ уый ӕнцон хабар нӕу. Фӕлӕ дзы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис, ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, уыцы ивддзинӕдтӕ иууылдӕр хуыздӕрдӕм сты. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стӕлф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.